Baen ma molo sa di ulaonta sadari on, gelleng molo hami. Iya. Marsogot pe hita masih. Las roha, kotor ma on, potongan ni bagas ni on, kon. Yang dia ma ganjang umurmu, sehat hamu, hohophon angka boru nami on dohot angka ina nami on. Jadi molo tong otik pe hatangku hamu, las ma roham da. Las ma roham, las roha nami. Jadi helangku dohot borungku. Tos ma roham. Songon on taon ni mangaduliari ma ho. Ima tutu. Roha ni ma ho tonga ni bagas ni botom on dohot edam on. Asa yang dia ma dilehon Tuhanta, sinangkap ma rohamuna. Asa na pasa na mandok, tubu ari-ari, holong-holong ni huta. Tubuan anak ma hamu, tubuan boru, donganmu saur matua. Jadi molo ulos on nang berkoran bonor da. Asa bodo papana taon i. Jadi on na dikkonokon ho. Mauliate ma inang. Iya, Pak. Mauliate tutu. Ya, ma, patut diam. Oke. Boleh lanjut. Iojar ma tabalik. Sada hata ma hita. Tor sekamu ma, ndang adong marna i do. Olo, na duaku, horong di kudang songon i ojar ma uba. Sada do ulu ni kabar. Ndang boi dua. Ndang olo sa anak kuti karas. Sambil, ate, apa ni harapan da, perroan, yang simatuanta. Ya. Jala amang boru an inang. Molo ni i do. Ya, ya deh, ada, boru da, langsung da. Penting tanya kita. Deh, tunggu dah. Oke. Dokumentasi. Oke, Dik. Oke. Ya, oke. Duh, capek kali benar sih. Anak bro. Siap, saudara bro dah. Dale. Frankie. Iya gitu. Ya, siap gidang, ya. Oke. Oke, simatuanta. Jadi, mori ma, sai hamu. Rohani Tuhan, sai tubuan laklak ma tubuan sikoru, sai tubuan anak ma hamu tubuan boru ate. Iya. Sisalam aha? Parroha. Masuk. Sai giring-giring ma matuta orang dolong-dolong. Ida tapi ho marsigomgom ma matuta di. Nang muda nang mau sisongka nami na boru mangko. Maranak marboru. Boras. Boras. Aduh. Oh, udah. Jadi, bagas on marpariban hita. Jadi, ompung pe, anggi ni ompung, ompung Kajabuon. Alai, jaha ni uhum, haha nami do on. Simbolo Simarmata. Jadi, marhite on, ala marsinta mangalap pasupasu jabu ni hulahulanta, iarahon tu hami boruna, ima hita na marpariban. Hutolopi hami, hudapoli hami pasupasu ni hulahula i. Hata na tuatua na mandok, asa bintang na rumiris, ombun na sumorop, di dolok ni Purbatua, di ulaon sadari on, di tangiang nami, tubu hamu anak riri, boru torop, donganmu ma saur matua. On ma parhitean ni tangiang i da, las roham. O, asa boras siribur-ribur ma ate, torop maribur, tangkang marjuara, pinomparmu da, pasu-pasuon ni Tuhanta. Nyangkut. Nga, sahat sikam guru mama. Parjolo di bapa nami sian tutur hita na marhahamaranggi, bapa nami Simboni, di ompung, di angka botongku. Di parjongjong nami di bagasan tingki na hambin, na marhite sian tulang manang hulahula ni na parumaenmuna on. Parjolo amang, amang uda, sisada tangiang do hita di bagasan tingki on. Molo pe sian tutur hita na marhahamaranggi, ada di bagasan tingki on, rap mangido tangiang do hita tu Debata Marjang na Bolon. Asa anggiat ma dipasahat tangiangta i. Molo pe tangiangmu, molo na tangiang nami sian hamu, hita na marhahamaranggi, alai marhite-hite di bagasan sadari on, ba di parro ni, ba di bebere nami boru son dohot anggi nami Simbolon. Parjolo amang, ba mauliate ma amang di bagasan tingki on. Jadi di bapa nami Simbolon sendiri amang. Molo sian bapa nami dohot bapa. Molo manang hami anggi na adong di tulang on. Ala sisada tangiang do hami dohot amangboru nami dohot namboru nami na adong di tulang on saluhutna. Ndang ganda ndang lobi tangiang ni nasida dohot tangiang nami. Tangiang nami, tangiang ni nasida. I do na jongjong hami songon angka anggi. Nunga sidok tutur ima ompung manang tulang ni ima di bebere nami on. Jadi molo songon hami na mandok di bagasan di haroromuna di bagasan sadari on, nunga tangkas huhilala hami jala hutangi-tangi hami. Jala mauliate ma bapa Simbolon. Huboto hami do nian gok do angka ompung manang tulang ni ima bebere nami sendiri on. Alai boha baenon, ndang na manang matois nami amang di tingki na manjalo pasu-pasu na gok manang adat na pinatupa ni ba hamu domobi tu pahompu nami on. Boha baenon, molo pe tung so ro hami anggo tangiang nami amang, martangiang do hami son, anggiat sukses ulaon i jala hot pasu-pasu na sijalo hamu sian joro ni Tuhanta pada waktu i. Ima na mangido situbuan ni anak, situbuan ni boru. Ala molo pe tung so ro hami anggo tangiang nami amang, tongtong do na marsipardohot disi. Molo pe tung tangiang dibaen hami, ba sian pun pasupasu on ima tulang manang ompung ni si Nelly on. Jadi on pe bere Nelly, hami tung torop situtu di bagasan dugulak on angka ompungmu saluhutna. Lumobi nang ahu sandiri. Molo hilala do ulaonta di bagasan sadari on di na marlas ni roha, tangkas do taboto ra, jala diboto umum do jala diboto na luluan. Lumobi ma amangboru na hinan. Sahat ma tu lae niba apa ulu. Molo marhite-hite ibotom on, ima si Sandor on, tu goari pe on ala ni holong nami na margelleng do na marpahompu dohot boru niba on. Hami angka tulangmu nang ompungmu, nunga marlas ni roha hami. Nunga etong hami naung mangolu, amangboru nami na matua do, lumobi ma ba lae nami apa ulu, songon i ba lae nami ima Ama Diana. Nga sae be lungun ni rohanta manang lungun ni roha nami. Ala hubereng hami ma Sandor dohot boru nami on, jala nunga tubu anak, tubu boru. Jadi etong hami ma na mangolu on, jala nunga hot lumobi hami pinompar ni namboru nami na matua.